Chemistry is awesome. Alright, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So right now guys, kita dah berada di sedar tak sedar dah minggu ketiga kita dah berada pada third week of your semester 1. Okay, and for today's tutorial kita akan sambung lah kita akan sambung dengan di mana kita stop last week. We are still at tutorial 1.2. Okay, jadi hari ni kita akan sambung dengan soalan yang seterusnya. Kita recap balik kita buat sedikit recap balik apa yang you guys dah belajar in the previous tutorial. Okay guys, in the previous tutorial, okay, you guys telah pun diajar tentang the definitions the definition of empirical formula, dan juga you guys pun dah diajar tentang definition of molecular formula. And then dalam lesson yang lepas juga you guys pun telah diajar macam mana kita nak determine this empirical formula dan juga this molecular formula menggunakan kaedah yang dikenali sebagai mass composition. Maksudnya kita menggunakan mass composition, kalau you guys masih ingat lagi dalam the previous question, di mana kita diberi suatu hydrocarbon, and then at the same time dalam soalan tu juga dia dah bagi dia punya percent composition kan, dia dah bagi dia punya mass percentage. For example, dia bagi mass percentage of carbon, dia bagi mass percentage of hydrogen, and then from there kita tentukan apakah empirical formula, and lastly kita tentukan dia punya molecular formula. Okay, so this was dalam lesson yang lepas lah, dalam previous lesson. Okay, untuk hari ini kita still ada sikit lagi saya masih lagi nak sambung berkaitan dengan empirical dan molecular formula ni guys, but in today's lesson kita akan tengok pula cara yang kedua guys, the second kita katakan cara lah, ataupun the second method untuk kita nak prepare this kita nak determine this empirical ataupun molecular formula melalui apa guys, menggunakan suatu kaedah yang dipanggil sebagai combustion analysis ataupun what we call as combustion data. Okay, jadi ini yang kita akan start untuk permulaan tutorial kita pada hari ini. Okay, so first thing first, apa itu combustion analysis ataupun apa maksud dengan data pembakaran ni kan? Semua tahu combustion means pembakaran. So apa yang dibakar sebenarnya? Dia macam ni guys, when we say combustion analysis ni, dia adalah satu cara untuk kita nak measure especially katakanlah kalau kita ada suatu organic compound. So right now kita tahu when we say organic compound, kita tak boleh lari daripada apa? Kita dah tahu dalam organic compound mesti akan ada carbon, mesti akan ada hydrogen. And ada juga some organic compounds yang mengandungi other atoms selain daripada carbon dan H. Contohnya dia ada oxygen, dia juga ada nitrogen, ataupun mungkin dia ada halogen dalam dia kan. Excuse me. Okay. Tapi biasanya untuk kaedah combustion analysis ni normally dia akan melibatkan pembakaran organic compound. Okay, dan you guys pun dah saya rasa SPM pun pernah belajar sikit kan tentang this organic compound kan. So kita tahu organic compound ni guys, bila dibakar biasanya dia akan hasilkan apa? Apa produk? Kita ambil contoh hydrocarbon guys. So hydrocarbon kalau dibakar kita akan dapat apa guys? Siapa tahu? Carbon dioxide dengan water. Yes, correct. Kita tahu sekarang ni organic compound ni ataupun compound yang mengandungi carbon dan mengandungi hydrogen ni guys, when this compound is combusted, dia akan produce these two products. Kita akan dapat water. Bila dibakar dalam pure oxygen gas kita akan dapat water, dan juga kita akan dapat carbon dioxide. Yang dikatakan combustion analysis ni guys, maksud dia daripada water dan juga carbon dioxide yang kita dapat daripada hasil pembakaran ni, from there kita akan determine berapakah berat carbon dalam compound, berapakah berat hydrogen dalam compound. Dan daripada situlah nanti kita akan bila kita dah tahu dia punya mass, and finally kita bolehlah tentukan empirical formula, ataupun lebih lanjut lagi kita boleh tentukan juga di the molecular formula. Jadi itu yang dimaksudkan dengan what we call as combustion analysis. Saya cerita sikit lah macam mana sebenarnya kita nak buat ni, macam mana kita dapatkan data ni kan. Dia macam ni guys, basically inilah dia the diagram ataupun kita katakan gambar rajah yang menunjukkan macam mana proses ini berlaku. Dia macam ni, kita ada beberapa chambers kat sini.
kita ada yang pertama, kita ada furnace. So furnace rasa all pun tahu kan, ini sebagai relau. Furnace adalah tempat di mana sampel akan dibakar. Katakanlah kita ada suatu sampel, okey, dalam sampel compound kita tu ada carbon, ada hydrogen ataupun mengandungi other elements. Contohnya macam oksigen, dia ada nitrogen ataupun lain-lain lah, halogen dan sebagainya. Okey, kita akan masukkan dalam this furnace ataupun relau ni. And then apa kita akan buat guys? This furnace kita akan lalukan dengan a stream of pure oxygen gas. Kenapa kena ada oxygen gas? Can anyone tell me why kita kena supply oxygen gas? Guys, kenapa kena ada oxygen gas? Come on. Soalan asas ni, kenapa kena ada oxygen gas? Untuk pembakaran. Yes, correct. Sebab combustion kan memerlukan oxygen gas. Boleh ke pembakaran berlaku dalam keadaan vacuum? Tak boleh. Maksudnya oxygen gas tu diperlukan untuk proses pembakaran ataupun kita nak supaya pembakaran itu betul-betul a complete combustion. Kita tak nak pembakaran yang tak lengkap, kita nak complete combustion. Maksudnya the whole sample tu akan completely combusted. So that's why kita akan lalukan this stream of oxygen gas. Okay, and then apa yang berlaku dalam this furnace guys, this sample akan combusted. Dia akan terbakar dalam relau tu lah, dan biasanya pada suhu yang tinggi lah. Okay, and then what happen, kita dah sentuh dah tadi kan, pembakaran organic compound ini dia akan hasilkan apa? Dia akan hasilkan carbon dioxide gas dan juga dia akan hasilkan water dalam bentuk vapor kan, water vapor. Okey, dan mana pergi carbon dioxide dan juga water vapor ni? Okey, seterusnya the products of this combustion dia akan pergi mana? Okey, dekat kalau you tengok pada diagram ni juga. Okey, dekat alat ni dia ada lagi dua chambers guys. Yang pertama dia ada ini yang disebut sebagai water absorber, dan yang kedua dekat sini dia ada carbon dioxide absorber. Jadi apa yang berlaku adalah carbon dioxide dan juga water yang dihasilkan from this combustion akan being absorbed pada each of this absorber. Contohnya wap air akan diserap dekat sini, water absorber, and then dekat CO2 absorber ni, ini yang akan absorb apa? Ini akan absorb carbon dioxide gas. And then guys, selepas berakhirnya pembakaran ini, bolehlah kita kira maksudnya sekiranya kita dah tahu berat absorber tu berapa sebelum pembakaran, and then selepas pembakaran apa kita akan buat guys? Kita akan timbang absorber ni. Kita akan timbang this water absorber, kita juga akan timbang this carbon dioxide absorber. From there guys, kita boleh kira berapakah mass of water absorb dan berapakah mass of carbon dioxide absorb. Okey, seterusnya daripada sini selepas kita dah dapat kira mass of water, kita dah dapat kira mass of carbon dioxide. Okey, you guys kena tahu, kita sekarang ni cerita pasal pembakaran lengkap. Okey, pembakaran yang lengkap kan. Okey, sekarang kita tahu. Okey, apa yang berlaku adalah kesemua guys, ingat all of the carbon atoms dalam compound akan converted to carbon dioxide. Ingat tu keep in mind, kesemua carbon di dalam sampel kita akan ditukarkan kepada carbon dioxide. Same goes to hydrogen. Kesemua hydrogen di dalam kita punya compound yang kita bakar tadi tu akan ditukarkan converted to water. Okay, and due to this guys, saya nak tanya, berat karbon dalam carbon dioxide dengan berat karbon dalam compound sama tak? Sama ke tak sama? Anyone? Ataupun berat hidrogen dalam compound sama tak dengan berat hidrogen dalam air? Adakah berat kedua-dua ni sama tak guys? Dalam carbon dioxide, carbon sama tak? Dalam water, hidrogen sama ke tidak? Kau boleh faham tak saya punya soalan ni? Okay, sekarang ni dalam carbon dioxide tu kita ada carbon. So sekarang saya tanya, berat carbon dalam carbon dioxide yang kita kumpulkan ataupun yang kita dapat dekat carbon dioxide absorber tu sama tak dengan berat carbon dalam compound? Okay? Ada nak cuba menjawab ke? Guys, senyap je ni.
Kenapa sejap ni? Guys, are you Sama. there? Okay. Apa tadi? Ulang balik. Siapa tadi? Sama. Sama. Yes, betul. Sama. Okay, kenapa sama? Sebab guys, kita kena faham asas kepada combustion analysis ni guys. Kita kena ingat, bila berlaku pembakaran, okay, pembakaran itulah pembakaran yang lengkap tau. Maksudnya, kesemua karbon dalam sampel akan ditukarkan jadi karbon dioksida. Jadi maksud dia, berat karbon dalam karbon dioksida itu mestilah sama dengan berat karbon dalam sampel. Sebab apa? Sebab karbon dalam karbon dioksida datang daripada mana? Datang daripada karbon dalam hidrokarbon ataupun karbon dalam sampel. So that's why berat mestilah sama. Kan you guys dah belajar? GCM guys. Mass cannot be destroyed. Mass ni macam energy tau. Dia tak boleh dimusnahkan. So dia boleh berubah bentuk. So that's why dalam kes ini, mass of carbon dalam compound mestilah sama dengan mass of carbon dalam carbon dioxide. Sebab apa? Sebab bila berlaku pembakaran, carbon daripada hidrokarbon ataupun daripada sampel kita ada ke pergi kat tempat lain? Tak ada. Carbon tu tak pergi kat tempat lain. Carbon tu semua 100% tukar jadi carbon dioxide. So that's why berat dia mestilah sama. Okay, same goes to hydrogen in the compound. So hydrogen in the compound, kesemua hydrogen in the compound is converted to water. So that's why mass of hydrogen in water adalah same as mass of hydrogen in the compound. Okay guys? Okay, and daripada sinilah apa kita akan buat seterusnya. That's why kita boleh kira berapakah berat karbon dalam sampel. Okay, for example, kita dah tahu kan, ni daripada carbon dioxide absorber ni guys, kita boleh kira apa? Kita boleh kira berapa gram carbon dioxide yang kita dapat. Okey, dan kita tahu dalam carbon dioxide ni ada carbon. Seterusnya daripada mass of carbon dioxide ni guys, kita bolehlah kira berapa berat carbon. Okey, cuma sekarang ni macam mana kita nak calculate? Okey, so guys take note benda ni So ini saya nak ajar juga cara dia. Macam mana kita nak kira mass of carbon in the sample dan juga macam mana kita nak kira mass of hydrogen in the sample. Alright, jadi cara nak kira mass of carbon in the sample guys. So apa kita akan buat? Inilah dia. Okay, 12 grams divide by 44 grams. Okay, mungkin ada yang akan tanya, kenapa 12, kenapa 44 ni sir? Okay, dia macam ni guys. 12 gram ini adalah mass of 1 mole of carbon. Okay, so mass of 1 mole of carbon kita bahagikan dengan mass of 1 mole of carbon dioxide. Ataupun senang cerita, ini molar mass carbon, ini molar mass carbon dioxide. Right, so kenapa kita kena gunakan molar mass? Sebab you guys kena ingat, molar mass ni adalah untuk 1 mole. Kan 1 mole compound, 1 mole atom, 1 mole molekul dia untuk 1 mole. Okay, so right now, actually, bila kita bahagikan ini guys, 12 gram bahagi dengan 44 gram, sebenarnya apa yang kita kira kat sini? Daripada sini guys, actually kita boleh tahu dalam 1 mole carbon dioxide akan ada berapa? Dalam 44 gram carbon dioxide, kita akan ada berapa gram carbon? Kan, sebab apa? Sebab kalau kita ulang balik mole konsep, kita tahu sekarang kan, 1 mole, kita tulis kat atas ni 1 mole of carbon dioxide contains berapa mole carbon? Dalam tu ada berapa mole? 1 mole carbon kan? 1 mole carbon. So sekarang kita tahu 1 mole carbon dioxide berapa gram? 1 mole carbon dioxide 44 gram. So maksudnya kalau 1 mole carbon dioxide, okay, dalam tu ada 1 mole carbon. So kalau 44 gram carbon dioxide, dalam tu akan ada berapa gram carbon? Sekarang kita tahu 1 mole carbon guys, berapa gram? 1 mole carbon 12 gram. Jadi sekarang kita tahu dalam 44 gram carbon dioxide ini, dalam itu akan ada 12 gram carbon. Sebab apa? Sebab dalam 1 mole carbon dioxide ada 1 mole carbon. So that's why, jangan pula you kata kalau 44 gram juga. Tak, ini berat dia. Ini berat untuk 1 mole carbon dioxide. Ini berat untuk 1 mole carbon. So maksudnya, apa yang kita kira dekat sini guys adalah
kita nak kira dia punya komposisi dia. Ingat lagi tak mass composition? Sekarang ni maksudnya daripada 12 gram kita bahagi dengan 44 gram ni guys, kita boleh kira dalam 1 mol carbon dioxide itu ada berapa persen carbon. So 12 kita bahagi dengan 44. Okay, and then itu kita akan dapat dia punya fraction dia lah, ataupun kalau you darab dengan 100% kita akan dapat kira dia punya mass percentage. Cuma sekarang ni kita nak kira berat carbon dalam sampel. Okey, kalau kita just kira 12 bagi 44 ni saja, ini adalah untuk dalam 1 mol. Sekarang ni katakanlah kita tahu kan berapa berat carbon dioxide. So apa kita akan buat guys? Kita akan darab dengan mass of carbon dioxide. So mass of carbon dioxide daripada mana? Mass of this carbon dioxide datang daripada ini. Carbon dioxide yang absorb dekat this carbon dioxide absorber. So from here guys, kita boleh kira lah. Kita boleh kira berapakah berat carbon dalam sampel. And once kita dah tahu berat carbon dalam sampel, lepas tu kita bolehlah construct table untuk nak solve for empirical formula tu. Sebab kita dah tahu dah berapa mass of carbon. Itu untuk carbon. Untuk hydrogen guys, kita akan buat benda yang sama. Okay, untuk benda yang sama, maksudnya kita sekarang ni 1 mole of water contains 2 mole of hydrogen atoms kan. 1 mole air, saya tulislah kat sini Sekarang kita tahu 1 mole of water, dalam 1 mole air ada berapa mole hydrogen? Ada 2 mole hydrogen atoms. Yang kita tahu 1 mole air berat dia 18 gram. Remember molar mass of water 18 gram. Dan 1 mole hydrogen berapa gram? 1 gram. So kalau 2 mole hydrogen, 2 gram. Jadi that's why untuk nak kira komposisi of hydrogen dalam 1 mole water, sebab tu 2 gram, bahagi dengan 18 gram. So kita akan dapat berapa komposisi H di dalam water. And let's say kita tahu berapa berat air daripada berat yang kita dapat daripada absorber ni, water absorber ni. So kita akan darabkan lah. Kita akan darabkan dengan mass of water. So from here guys, kita dapat kira berapa berat carbon, kita dapat kira berapa berat hydrogen, and then the rest kita masukkan dalam table. And kita akan buat macam biasalah. Kita akan selesaikan untuk empirical formula, and then later kita selesaikan pula untuk molecular formula. So guys, inilah dia kaedah yang kita sebut sebagai combustion analysis. Okay, kita tengok soalan tutorial you all. Okay, now let's look at question number 3. Itu tadi mukadimah je guys. Mukadimah untuk ataupun intro untuk this question 3. Sebab saya kena cerita benda ni supaya you all get the idea apa sebenarnya yang dimaksudkan dengan combustion analysis. Alright, so kita teruskan question number 3. So let's look at the question guys. So kita ada a complete combustion of a hydrocarbon forms 1.1 grams of carbon dioxide. Nampak ni? Ini mass apa? So inilah dia guys, mass of carbon dioxide yang kita dapat dekat mana? Dekat absorber tadi, dekat carbon dioxide absorber. So dia absorb carbon dioxide sebanyak 1.1 grams. Ini pula mass of water absorbed dekat mana? Dekat water absorber. Okay, 0.45 grams. Okay, given to you here the molar mass. Dia dah bagi dah. The molar mass, okay, the molar mass of this hydrocarbon adalah 84 grams per mole. Okay guys, normally kalau dia bagi molar mass ni kita nak guna masa bila? Ini nanti masa kita nak tentukan molecular formula. Nanti kita akan gunakan this molar mass. Okay, soalannya sekarang determine its empirical dan juga molecular formula. Okay, macam mana nak buat ni? How to solve for this? So kita akan gunakan equation tadi guys. Kita kena kira berapakah mass of carbon dalam sampel hydrocarbon kita dan berapakah mass of hydrogen dalam kita punya sampel air. Mass of hydrogen dalam air, mass of carbon dalam carbon dioxide, and then kita akan masukkan dalam table lah. Okay, jadi apa kita akan buat? Firstly guys, kita kira dulu sebab sekarang kita tak tahu. Kita tak tahu sekarang berapa gram berat hydrocarbon. Data yang kita ada ini je guys. Kita cuma ada mass of carbon dioxide
produced after combustion, which is 1.1 grams. And also, what do we have adalah kita ada mass of water produced after combustion, 0.45 grams. And using these two guys, dengan menggunakan dua-dua maklumat ini, kita akan tentukan berapa berat karbon dalam sampel, berapa berat hidrogen dalam sampel hidrokarbon kita. Okay, so apa kita nak buat? Kita akan gunakan formula tadi guys. Jadi sekarang kita tahu mass of carbon in the sample adalah sama dengan apa? Sama dengan mass of carbon dalam carbon dioxide kan? So apa kita akan buat? Mass of carbon in 1 mole of carbon dioxide divide by mass of 1 mole of carbon dioxide. So kita darabkan dengan mass of carbon dioxide produced ataupun absorbed by carbon dioxide absorber tadi. Okay? And then you guys masukkan nilai. So 12 grams of carbon divide by 44 grams of carbon dioxide, kita multiply dengan apa? Kita akan darabkan dengan 1.1 grams. Sebab sekarang kita tahu kan, daripada sini kita dapat tahu apa? Kita cuma tahu dia punya fraction ataupun dia punya komposisi dia. Berapa komposisi karbon. So kalau nak tahu dia punya actual mass berapa, sebab tu kita kena darabkan dengan dia punya mass of carbon dioxide. Jadi sekarang kita tahu daripada 1.1 grams ni guys of this carbon dioxide, berat karbon berapa tahu? Berat karbon adalah 0.3 gram. Maksud the rest tu berat apa? The rest tu adalah berat oksigen. Okay, faham Sekarang kita tahu carbon dioxide 1.1 gram. So kalau 0.3 gram adalah berat karbon, so baki lagi 0.8 gram, berat apa? 0.8 gram adalah berat oksigen. Itu maksud dia. Daripada sini kita boleh kira the mass composition sebenarnya. Okay, so kita dapat dah berat karbon 0.3 gram. Right, seterusnya kita akan buat benda yang sama untuk apa? Untuk hydrogen. Okay, we are going through the same for mass of hydrogen in the sample. So kita akan gunakan kaedah yang sama. Jadi mass of hydrogen in 1 mole of water. So bahagikan dengan mass of 1 mole of water. So darabkan dengan mass of water vapor produced ataupun mass of water produced ataupun absorbed by the water absorber tadi. Okay, cuma ini you kena hati-hati guys. Ni saya ulang balik sekali lagi. This one you kena alert. Why? Because 1 mole of water contains berapa mole hydrogen? 2 moles of hydrogen. Ni kadang ada yang ramai terlupa ni. Dia lupa nak darab 2. Kenapa darab 2? Sebab 1 mole air ada 2 mole H guys. Jangan lupa kalau you tersilap ni calculation akan salah. Okay, jadi bahagikan dengan molar mass of water which is 18 grams of, okay, dia punya mass 18 grams ataupun 1 mol air berat dia 18 gram. So kita darabkan dengan berapa mass of water absorb tadi? 0.45 grams. So sekarang kita nak tahu daripada 0.45 gram ni berapa gram hydrogen, berapa gram oksigen. So from here, when we calculate this, you guys akan dapat 0.05 grams of hydrogen. Maksud dia apa? Maksudnya berat oksigen dalam air kita adalah 0.4 gram. So ini berat apa? So ini adalah mass of oxygen in water. Tapi we are not interested in knowing this. Tak perlu pun. Ini just saya saja tunjukkan je lah. Yang kita nak tengok ini je sebenarnya. Berapa berat hydrogen dalam sampel. Okay. So right now guys, apa yang kita dah ada? So kita dah tahu apa? Kita dah tahu berat karbon dalam sampel 0.3 gram. Kita dah tahu berat hidrogen dalam sampel 0.05 gram. And kita tahu kan, kita ada hydrocarbon. Hydrocarbon. So hydrocarbon ni apa? Hydrocarbon adalah compound yang hanya mengandungi carbon and hydrogen. So berapa total mass of the sample? So kalau nak tahu total mass of the sample, you guys just add up lah. Add up these two. So kita akan dapat mass of hydrocarbon yang kita bakar ni ataupun mass of this combusted hydrocarbon adalah 0.35 grams. Okay, so back to the question. Jadi sekarang ni kita nak apa? Kita nak tentukan empirical formula guys. So empirical formula sekali lagi, you guys kena construct this table. Okay, you guys kena construct this table. Okay, so right now kita dah tahu dah mass of both elements, carbon 0.3 grams. Okay, so you guys kira dia punya mole. So 0.3 grams divide by molar mass of carbon 12. So you guys akan dapat 0.025 mole.
Okay, so ini adalah mole of carbon in the sample ataupun in the hydrocarbon yang kita bakar tadi. Okay, 0.025 mole. Right, and then untuk hydrogen, mass dia tadi kita dah kira 0.05 grams guys. So 0.05 grams divided by molar mass of hydrogen. Okay, you guys akan dapat 0.05 mole. So nampak tak, kalau you guys tengok dekat nilai mole masing-masing tu, dah boleh nampak tak ratio dia berapa kan. So tapi tak apa, kita nak buktikan juga dia punya mole ratio. So kita akan bahagi dengan the smallest mole. So the smallest mole is 0.025. So untuk carbon, you guys akan dapat 1. Okay, and untuk hydrogen, you guys akan dapat 2. Ni memang dia bagi satu nilai yang cantik lah. Kira terus dapat je. Okay, dia punya mole ratio. And then apa you guys nampak? Jadi ratio antara carbon, the simplest ratio, between carbon and hydrogen adalah 1 to 2. 1 nisbah 2. And therefore guys, the empirical formula of this combusted hydrocarbon adalah CH2. Okay, CH2. Okay, setakat ini ada tak nak tanya apa-apa guys? Sebab you all senyap je hari ni. Monday blues ke kan? Right, okay, ada apa nak tanya ke setakat ini? Okay everyone? Are you guys okay? Okay Okay sir. Okay, terbaik lah guys terbaik. Okay, good. Okay, kita teruskan. Ni tak habis lagi ni. Jangan huria dulu, belum habis. Kita ada the second part the second part of this question. We need to determine the molecular formula. So of course, nak tentukan molecular formula guys, kita kena tahu apa? Kita kena tahu N ni, N tu, kan? N, whole number N tu. Okay, so itu yang apa yang kita akan buat. Okay, so kita teruskan dengan the next part of this question. Okay, so since kita dah tahu, right now kita dah tahu empirical formula CH2, and then kita nak tentukan apa? Kita nak tentukan molecular formula. And of course, to determine this molecular formula, kita kena dapatkan this N dulu. Okay, ingat lagi kan? Ini sama lah macam apa yang kita dah discuss dalam tutorial yang lepas. So macam nak dapatkan this N, so molar mass of hydrocarbon. Okay, molar mass of hydrocarbon. Kita akan bahagikan dengan molar mass of its empirical formula. Okay, ni saya cakap tadi kan, dalam soalan ni dah bagikan molar mass kan. Molar mass itu kita akan gunakan dekat sini. So kita dah diberi dalam soalan, molar mass of hydrocarbon is 84 grams per mole. So divide by molar mass of its empirical formula. So empirical formula cuma ada 1C, 2H. So carbon 12 campur dengan 2 hydrogen, 2 kali 1, 2, 12 campur 2, 14 ataupun 14. So 84 grams per mole divide by 14 grams per mole, you guys akan dapat berapa? 6. Jadi 6 jadi N itu adalah 6. Jadi apa kita akan buat seterusnya? Molecular formula adalah sama dengan empirical formula times 6. Empirical formula times 6. Jadi C ada 6. So H ada 2. 2 kali 6, 12. So therefore the molecular formula guys is C6H12. Okay, C6H12. Kita ada suatu, kalau ikut pada formula ni, ini actually adalah CnH2n kan. So kalau CnH2n ni biasa ini actually adalah alkin lah, suatu alkin. Okay, tapi tak apalah, ini you guys tak perlu tahu pun, cuma saya saja je tunjukkan lah. Okay guys, so inilah dia macam mana kita nak dapatkan this molecular formula. Alright, okay, dah habis kita dah habis dengan soalan 3 ni. Jadi saya buat sedikit recap lah untuk this question. Jadi kita dah tengok guys ni, actually ada dua cara ataupun ada dua bentuk soalan yang boleh ditanya pada you all berkaitan dengan this empirical dan molecular formula. Sama ada you guys akan diberi mass composition ataupun dia tak beri mass composition pun kita kena kira sendiri. And then baru kita tentukan empirical, baru kita tentukan molecular formula. Itu satu cara lah. Ataupun mungkin juga soalan akan bagi dalam bentuk combustion analysis. Jadi you guys kena tahulah nak differentiate ni. Bila nak guna yang mass composition, bila kita nak gunakan yang combustion analysis. Cuma ada sikit lagi guys tentang this combustion analysis ni. Kalau you guys tengok, dalam kita punya soalan yang kita bincang hari ni, soalan nombor 3 ni, kita punya sampel cuma ada carbon dengan hydrogen. Guys,
Tapi ada juga kes di mana sampel kita mengandungi elemen lain. Contohnya dalam tu ada karbon, dalam tu ada hidrogen, dalam tu juga mungkin ada oksigen, mungkin ada nitrogen dan mungkin ada halogen. Sebab you guys kena ingat organic compound ni dia tak semestinya ada karbon dengan H sahaja. Dia boleh jadi juga ada elemen-elemen lain. Okey, untuk kes yang macam ni, macam mana kita nak tentukan dia punya empirical ataupun molecular formula guys? Sama jugalah, kita akan gunakan combustion analysis biasanya. Cuma guys, apa kita akan buat? Sama je. Kita akan firstly, apa kita akan buat? Kita akan kira dulu berapakah mass of carbon, berapakah mass of hydrogen dalam sampel. Contohnya lah, contoh katalah kita satu compound, dalam compound kita tu ada carbon, ada hydrogen, ada oksigen. And then apa kita buat? Compound ini kita bakar. So bila kita bakar, samalah ataupun bila berlaku combustion, what happen? Dia akan hasilkan carbon dioxide and water. And then from this combustion analysis, apa kita akan buat guys? Kita akan dapat kira apa? Kita akan dapat kira berapakah mass of carbon dan berapakah mass of hydrogen. So macam nak kira mass of oxygen dalam sampel? So once kita dah tahu mass of carbon, we have already know the mass of hydrogen. So kita tolaklah mass of sample, tolak dengan mass of carbon, tolak dengan mass of hydrogen. So kita akan dapat kira mass of oxygen. Okay, so maksudnya dalam table tu nanti, you guys akan ada 3 elemen lah. Kita akan ada C, ada H, ada O like this. So kalau kita dah tahu, katakanlah contohnya berat sampel 100 gram kan, for example. Katalah bila kita kira carbon, let's say carbon 30 gram, okay, hydrogen katakanlah 40 gram, atau oksigen berapa? Jadi 100, 100 minus 30 minus 40, so kita akan dapat 30 grams of oksigen. Macam itulah lebih kurang tapi soalan kita hari ni tak adalah sebab kita hanya ada hidrokarbon saja. Tapi kalau you guys jumpa soalan yang macam ni, macam inilah kaedah dia guys. Okay? And then katakanlah ini yang kita bincang tadilah macam mana kita nak tahu kan percentage tu. Kalau kita add up percentage tak cukup 100%. Jadi maksudnya baki tu adalah berat elemen lain lah. Mungkin oksigen, mungkin nitrogen, bergantung pada the given compound yang kita gunakan dalam soalan. Alright, okay, so itulah dia. Nanti saya akan share jugalah beberapa latihan-latihan tambahan berkaitan dengan empirical dan molecular formula ni yang you guys boleh cuba jawab. Okay, so kita dah habis untuk empirical and molecular formula. Seterusnya guys, kita pergi pada the next. Okay, hari ni juga kita akan sambung kita dah selesai 1.2a, 1.2b, 1.2c. Ini this week guys. This week you guys akan buat ni eksperimen 1 kan. Okay, ni tak apalah, ni nanti dalam lab lah you all akan buat this eksperimen. Okay, kita teruskan So untuk seterusnya kita akan sambung dengan ni guys D dan E. Okay, so apa you guys akan belajar dalam 1.2D and E? So in 1.2D, okay, you guys akan belajar the definition of macam mana kita nak measure concentration ataupun concentration measurement, pengukuran kepekatan. Okay guys, actually this concentration measurement ni ada 5 cara lah. Sama ada kita boleh menggunakan yang pertama molarity, mole fraction, percentage by mass dan juga percentage by volume. Nanti kita akan tengoklah satu persatu ni the definition of each of this, and then kita akan tengok juga macam mana kita nak calculate molarity, macam mana nak calculate molality sampailah kepada nak calculate percentage by volume. Okay guys, jangan risau. Semua ni ada dalam you punya soalan tutorial. Nanti kita akan bincang. Okay, so itulah dia. Kita nak sambung dengan yang seterusnya ni. Kita nak tengok pada concentration measurement guys. Okay, alright. Okay, so bila kita sebut kepekatan concentration normally mesti kita akan terfikir tentang solution, larutan. Okay guys, sebelum saya teruskan dengan concentration ni, ingat guys, every time kalau kita deal dengan concentration ni guys, you guys kena ingat this 3S. 3S's. Kenapa saya kata 3S? Ingat, whenever kita cerita pasal concentration, you guys ingat 3S. So apa 3S ni? Kita ada solute, kita ada solvent, and kita ada solution. Kena ingat 3 benda ni. Solute,
solvent, solution. Ataupun dalam BM kita ada bahan larut, solute, kita ada solvent, pelarut, dan solution, larutan. So, dia tak tiga apa tak boleh lah, tak cantik kan. So kalau ni 3S lah, 3S solute, solvent, solution. And you guys kena tahu beza antara these 3 S's. Solute, solvent, solution. Ingat, every time bila kita cerita pasal concentration ni, inilah yang you guys kena identify, kena tahu apa beza antara tiga-tiga tu. Okay, so apa itu concentration of solutions? Okay, dia macam ni. When we say solution, apa itu solution? Solution ni adalah suatu homogeneous mixture. Guys, apa maksud homogeneous mixture? Apa maksud homogeneous mixture? Anyone? Apa maksud homogeneous? Ingat rasa. Tak ingat Jawapan yang jujur. Okay, kan ada dua, mixture ni ada dua. Kita ada heterogeneous, kita ada homogeneous mixture. Okay, saya ambil contoh hetero dulu. Heterogeneous mixture means kita ada suatu campuran yang kita boleh, dia ada phase boundary tau. Dia ada sempadan fasa dia. Kita boleh nampak dia punya perbezaan. Contohnya apa? You campur apa? Katakanlah you campurkan for example oil and water. Kan? Kita ada oil dengan water kan? Minyak dengan air. So minyak dengan air dia bercampur tak kalau kita mix? Tak campur kan? You akan dapat 2 layers. Okay, you akan dapat 2 layers. Satu layer of oil sebelah atas, bawah tu lah layer of water lah, sebab minyak dengan air dia tak boleh mix kan. So itulah heterogeneous. Ataupun kalau you campurkan different types of rocks, batu-batu yang berbeza kan, itu juga adalah homogeneous, heterogeneous mixture, campuran yang berbeza dia punya ataupun kita kan dia ada sempadan ataupun dia ada boundary antara setiap komponen dalam mixture tersebut. But when we say homogeneous mixture ni guys, dia adalah kita tak boleh nak bezakan. Kita tak nampak mixture tu, you tak boleh nampak. Contohnya macam for example katalah kita ada apa? Kita ada satu alcohol solution, larutan alkohol. Guys, bila tengok larutan alkohol, you nampak ke perbezaan ada layer alkohol, ada layer of water? Tak ada kan? Sebab apa? Sebab these two, alcohol and water adalah homogeneous mixture. So that's why kita tak nampak dia punya boundary. Kita tak nampak sempadan yang memisahkan antara dua komponen dalam larutan tersebut. Itu maksud homogeneous. And homogeneous mixture ni maksudnya dia punya komponen boleh jadi 2 or more. Ada contoh larutan yang ada 2 komponen. Contohnya apa? Yang tadilah kita ada larutan alkohol. Dalam tu ada alkohol, dalam tu ada air. Ataupun mungkin kita boleh jadi lebih daripada 2. Mungkin ada lagi lah komponen-komponen lain selain daripada solvent dan juga solid. Solid tu boleh jadi banyak lah kan. Jadi that's why itu dikatakan apa itu solution, apa itu larutan kan. For example, kalau you guys tengok dekat sini saya ambil contoh kat sini. Katakanlah guys kita ada suatu gula, sugar, you add dengan water. Kan? So apa akan berlaku? Kita tahu gula ni akan larut dalam air, betul tak? So bila gula tu larut dalam air, kita akan dapat apa? Kita akan dapat air gula. Kan? Air gula. So air gula tu adalah what we call as a solution. Itu solution, itu satu larutan gula lah, satu larutan gula, sugar solution. Okey, ataupun kita inilah satu larutan gula kan. Okey, sekarang ni apakah dia punya solute? Solute dia adalah sugar. Sebab sugar itu yang dilarutkan dalam larutan tersebut. Dan apa yang melarutkan di sugar adalah solvent, pelarut. So apa solvent dia dalam larutan ini? Solvent dia adalah water. Okey, so nampak tak? Sebab tu you guys kena tahu beza antara solution, solute dengan solvent. Okey, contoh lain lah. Katakanlah guys kita kat sini saya nak guna contoh lain. So let's say you guys ada suatu aqueous solution of sodium chloride. Kita suatu larutan garam. Okey guys, suatu larutan garam, sodium chloride. Okey, saya nak tanya, solute dia apa? Apa dia punya solute? Yes, solute dia adalah sodium chloride, natrium chlorida, sodium chloride solid tu. Garam tu, salt tu adalah dia punya solute. Solvent? Solvent ni apa? Kita larutkan garam dalam apa? Sodium.
Adalah water kan, air. So water is the solvent. So solution ni apa? Apa solution? What is solution? Sodium chloride solution, larutan garam. So tu saya kata, whenever guys, bila kita deal dengan concentration ni, you guys macam mana pun kena kenal tu, mana solute, mana solvent, apa dia punya solution. So kalau you guys tak tahu beza benda ni, nanti akan ada masalah kat mana tau. You guys akan ada masalah dekat bila nak kira concentration. Contohnya, kalau tengok molarity, formula dia lain. Molality, formula dia lain. Jadi kalau you guys tak kenal beza antara solid, solvent dengan solution, so akan ada problem lah nanti. Okey, tak apalah, mungkin saya guna sodium chloride ni tak begitu dekat dengan you all kan. Okey, katalah pagi-pagi tadi kan, sebelum you all kelas pergi tadi. Mungkin you dah ada yang dah sarapan dulu kan. Katalah sebelum you sarapan tadi, ada some of you yang minum air, katakanlah minum air apa katalah minum Milo lah minum Milo kan, minum air Milo. Okey, selalunya bila kita nak buat air Milo ni guys, saya cerita Milo kosong Okey, kita kan buat apa? First, you all akan sediakan hot water lah. Ini kalau you nak minum hot Milo kan, you akan sediakan hot water. Dan apa you akan buat? You akan masukkan Milo powder dalam hot water kan. You akan masukkan Milo powder. Okey, sekarang ni solvent ni apa? Hot water. Yes, hot water tu adalah dia punya solvent. So Milo powder ni, serbuk Milo ni adalah apa? Solute. Ataupun mungkinlah ada yang campur dengan susu. Susu tu pun adalah solid juga. Kan? Ataupun yang campur apa lagi? Campur gula lagi. Tak cukup manis nak campur gula pula. Gula juga adalah solid. Sebab apa? Guys, solid ni kena ingat, solid ini guys tak semestinya mesti solid. Ingat solid tak semestinya solid. Tak semestinya pepejal. Kita juga boleh ada solid dalam bentuk liquid. Jadi ingat tak semestinya solid itu mesti solid. Okey. So sekarang ni tadi kalau kita balik semula pada air Milo tadi. So bila kita dah solvent adalah hot water, solid adalah Milo powder. So bila kita mix these two guys, kita akan dapat apa? Kita akan dapat apa? Solution. Kita akan dapat air Milo lah, takkan air sirap pula kan. Campur Milo dan dapat air sirap kan. Kita akan dapat Milo solution lah. Tapi kita tak sebutlah Milo solution. Kan kita akan sebut air Milo lah ataupun Milo drink kan, Milo beverage kan. Kita tak sebutlah istilah solution itu. Tapi sebenarnya itulah dia satu solution. Jadi sebenarnya guys, saya kata chemistry ni dekat mana-mana, even you dekat dapur pun, you buat tindak balas kimia sebenarnya. You buat proses-proses chemistry dekat dapur tu. Satu contoh inilah bila you prepare solution. Kan actually air yang kita minum tu, tak kisahlah air Milo ke, kopi ke, sirap ke, okey, teh tarik ke, itu semua satu bentuk larutan. Di mana kita mencampurkan solvent dan solute untuk menghasilkan satu solution. Okay guys so itulah dia dikatakan apa beza antara solute, solvent, solution. So that's why sebelum kita dive dengan lebih deep lagi dalam this measurement of concentration ni, you guys kena clear dulu 3 S's ni, 3 S's ni, solute, solvent, solution. Okay, and then apa itu pula concentration kan? Apa itu concentration of solution? Jadi nampak tak statement yang bawah sekali ni guys? Definition of concentration of solution apa? The concentration of solution is the amount of solute present. Nampak? The amount of solute present in a given quantity of solvent or solution. Sebab tu saya dah bagi tahu tadi. You guys kena clear kalau you masih lagi blur kan, you masih lagi tak nampak apa kita katakan perbezaan antara solute, solvent dengan solution, nanti you akan ada masalah untuk nak menentukan concentration of solution. Okay, so seterusnya to measure this concentration ni guys, actually kita boleh express dia dalam banyak cara lah. Dan apa yang you guys akan belajar, there are 5 ways. Ada 5 cara untuk kita nak kira concentration of a solution. Yang pertama kita ada molarity. Second kita ada molality. Berbeza ini molar ada R molarity. Ini molal L molality. Molarity, molality, and then kita ada mole fraction.
Lepas tu kita ada percentage by mass ataupun ini molarity ni dia punya simbol dia kita gunakan M besar, capital M molality kita gunakan M kecil. Okey, mole fraction simbol dia adalah X. Okay, and then percentage by mass. So ini dia punya simbol dia percentage. Okay, W over W. Ini percentage by mass. And last kali kita ada percentage by volume guys. Percentage by volume V over V. Okay guys. Okay, walaupun kita nampak kelima-lima ni adalah terms yang berbeza, tetapi sebenarnya all of these five guys dia mewakili benda yang sama, iaitu cara untuk kita nak express kepekatan. Okay, jadi to explain this better so that you guys can get a clear view tentang apakah kelima-lima ni, saya nak terus pergi pada soalan tutorial you all. Kita buat case by case lah, kita akan tengok satu persatu berdasarkan kepada your tutorial questions. Okay. Questions. Okay, so let's start with the question yang pertama, yang berkaitan dengan this measurement of concentration. Kita start dengan question 4 guys. Okay, so tengok question 4 masing-masing dekat you punya tutorial. Okay, I like this question. Saya suka soalan ni sebab dalam soalan 4 ni macam-macam ada dalam ni. Boleh dikatakan banyak lah kan, banyak benda yang ditanya pada you dalam this question. So actually it's a good question untuk menguji you lah, especially dalam measurement of concentration. Alright, so let's look at the first question for A. Okay, so define molality. Nampak dia minta you define molality. Apa itu molality? Okay, so sebelum kita pergi pada molality, kita buat comparison dulu. Apa beza antara molarity dengan molality? Kadang-kadang ada student dia masih confused tau. Molality dengan molarity. So kita tengok dua ni dulu and then baru kita get back to this question. Right, so firstly, molarity ataupun M besar dia punya simbol dia. So what is molarity? Molarity is defined as the number of moles of solute. Ingat moles of solute per cubic centimeter or liter of solution. So here guys, untuk unit of molarity ni, dia punya volume ada dua saja unit yang kita boleh guna. Sama ada you nak guna decimeter cube ataupun cubic decimeter, or kita boleh guna liter. So that's why bila dalam calculation diberi dalam milliliter ataupun centimeter cube, you guys kena convert kepada sama ada decimeter cube ataupun liter. Barulah you guys boleh kira molarity. Sebab dua ni saja unit yang kita gunakan untuk volume, especially when it comes to calculation of molarity. Okay, so apa dia molarity ni? Okay, ataupun satu cara yang lebih mudah, what is molarity? Molarity is defined as moles of solute in 1 liter of solution ataupun moles of solute in 1 cubic decimeter of solution. Itulah dia yang disebut sebagai molarity. And to calculate this molarity guys, so this is the formula. Okay, so molarity ataupun M besar equals to moles of solute divided by volume of solution. Jadi volume of solution tadi sama ada kita boleh guna dalam decimeter cube ataupun kita boleh guna dalam unit liters. Okay, so ingat tu, ini disebut sebagai molarity. Okay, so dia punya unit lah, sama ada mole per liter. Okay, mole per decimeter cube, ataupun you guys nak tulis perkataan ini molar, ataupun kalau nak lebih ringkas lagi, kita boleh guna simbol M besar ini guys. So inilah dia unit bagi molarity, mole per liter ataupun mole per cubic decimeter. Okay, ataupun molar ataupun M besar guys. Okay, so apa sebenarnya molarity ni? Dia macam inilah. Saya bagi awak satu contoh. Katakanlah, let's say kita ada, remember larutan sodium chloride tadi? Saya masih lagi menggunakan the same sodium chloride solution. Okay guys, katakanlah kita ada suatu larutan sodium chloride and katakanlah dia punya volume dia adalah 1 liter. The volume of this sodium chloride solution is 1 liter guys, 1 liter. And then apa lagi dia beritahu? The concentration. The concentration
of this sodium chloride solution, let's say adalah 1 molar. Katakanlah larutan garam ini adalah 1 molar. So apa maksud dia guys? Apa maksud dia daripada 1 molar ni? Okay, apa maksud dia? Ini kalau kita nak tahu maksud dia adalah kalau the concentration of this sodium chloride solution ataupun 1 liter of this sodium chloride solution is 1 molar, ini maksud dia dalam in 1 liter of this sodium chloride solution contains how many moles of sodium chloride? 1 mole. Kan? Maksudnya dalam 1 liter sodium chloride solution ni disebabkan oleh kepekatan ni 1 molar, so kita tahulah dia punya bilangan mol dia, bilangan mol sodium chloride dalam larutan ini adalah 1 mol. Sebab apa? Sebab 1 liter molarity dia 1 molar. Kan? Sebab kalau kita balik semula pada definition, itulah dia molarity. Molarity ni maksud dia untuk 1 liter larutan ada berapa mol solute. Ataupun untuk 1 decimeter cube larutan solution ada berapa mol solute. So apa kaitan dengan kepekatan? So sekarang kita apa kaitan dengan kepekatan ni? So kita tahulah kalau bilangan mol solute besar dalam 1 liter tu, kita akan ada apa? Kita akan ada suatu concentrated solution. Maksudnya the higher the moles of solute in 1 liter of the solution means the solution becomes more and more concentrated. Jadi lagi pekat, lagi pekat, lagi pekat. Sebab apa? Sebab bilangan mol solute itu bertambah. So that's why molarity ni lagi besar dia punya nilai, itu menunjukkan larutan itu adalah makin pekat. Kita akan ada suatu concentrated solution. Tapi kalau dia punya nilai molarity itu makin rendah, okay, ataupun kecil, kita akan katakan kita ada suatu apa? Kita ada suatu larutan yang diluted, larutan yang cair lah. Maksudnya yang larutan yang tidak pekat, ataupun istilah diluted, larutan yang cair. So that's why molarity kita boleh gunakan nak express concentration of a solution. So ini molarity guys. Okay, ini molarity. So apa beza dengan molality? Ini soalan tutor you all tadi kan? Dia minta you all define apa itu molality. Okay, kita tengok apa beza dengan molarity. So molality kita guna simbol M kecil. Jangan confuse dengan meter. Untuk M tu unit untuk meter. Ini M ni mewakili simbol untuk molality. Okay, so molality pula, apa beza dengan molarity? So tengok definition dia guys. Molality is defined as the number of moles of solute. Masih lagi mole of solute, but this time apa? Dissolve in a given of solvent in kilograms. Boleh faham tak? Saya bagi dia punya equation lah macam ni. Apa itu molality? Molality adalah, senang cerita macam ni. Kalau tadi molarity, kita tahu apa? Kita tahu dalam 1 liter larutan ada berapa mol solute. Itu molarity, R, molarity. Tapi kalau molality, L, molality, kita tahu apa? Kita tahu dalam 1 kilogram solvent yang digunakan untuk hasilkan larutan itu, ada berapa mol solute. Nampak tak? But still guys, kalau kita compare dua-dua ni, that's why dua-dua ni masih lagi represent berapa sebenarnya solute dalam larutan. Cuma the way kita express tu berbeza. Satu kita bandingkan dengan volume of solution. Satu lagi kita bandingkan dengan dalam kilogram, dalam 1 kilogram solvent yang digunakan sebagai pelarut tu ada berapa mol solute yang larut. But still both of this, molarity still represent concentration. Kan? Macam mana kita nak express concentration. Okey, contohlah, katalah kalau saya ambil contoh sodium chloride tadi, saya masih menggunakan larutan garam yang sama. Okey, kita masih lagi menggunakan di sodium chloride solution. Okey, tadi kita dah tahu kan, ke dalam kes ini solvent kita apa? Kalau kita larutan garam, solvent apa? Solvent adalah water. Solute adalah sodium chloride. Okey, so katakanlah sekarang ni guys, okay, for example katakanlah kita ada kita punya solution ni, let's say kita punya solution ni kita menggunakan 1 kilogram air. Okay, let's say kita menggunakan 1 kilograms of water. Okay, 1 kilograms of water.
Jadi maksud dia guys, daripada molality ni, contohnya katakanlah dia bagi dekat sini molality of this solution. Katakanlah dia bagi molality of this solution, let's say dia bagi nak guna nilai berapa ni? Katakanlah saya gunakan dekat sini 0. Okay, katakanlah I'm using, saya punya pen ni dia dah. Okay, 0.5 molal. Okay, apa maksud 0.5 molal ni guys? Jadi ni maksud dia, kalau mass of water yang digunakan sebagai solvent untuk larutan garam ni adalah 1 kilogram, maksudnya for every 1 kilogram of water used to prepare this solution, berapa mol solute akan larut untuk setiap 1 kilogram air? 0.5 mol solute ataupun 0.5 mol sodium chloride. Itu maksud molality. Nampak tak? Dia berbeza dengan molarity. Molarity dia untuk 1 liter solution. 1 liter solution, berapa mol solute larut. Tapi kalau molality untuk 1 kilogram solvent yang digunakan ni, solvent, berapa mol solute yang larut dalam tu. See the difference? Itulah beza antara molality, molarity. And untuk molality guys, unit dia sama ada, you guys boleh gunakan mol per kilogram, ataupun molal, ataupun you guys boleh ringkaskan sebagai M kecil ni lah. Cuma hati-hatilah bila you guna M ni, takut you confuse pula dengan meter kan. Itu meter, ini molal. So that's why biasanya kita galakkan you guna unit ni lah, mol per kilogram untuk molality, ataupun untuk molarity kita gunakan mol per liter ataupun mol per decimeter cube. Okay guys, so inilah the definition of molality. Okay, molality, dan tadi awal kita tengok molarity. Okay, kita tengok balik pada soalan Right, kita dah habis dengan question A. Guys, seterusnya let's move on to question B. Okay, inilah mula pergi pada problem solving Alright, so what do we have here in question B? The density of, see dia dah bagi apa ni? 10.5 molal of sodium hydroxide solution. So dia dah bagi molality. Guys, ni dia dah bagi molality. And then dia bagi apa lagi dekat sini guys? Dia dah bagi the density The density of this solution is 1.33 grams per milliliter at 20 degrees Celsius, and the question is calculate the mole fraction of sodium hydroxide. Okay, so sekarang macam ni, kita ada suatu larutan. Okay, kita ada suatu larutan sodium hydroxide kita ada aqueous. Okay, kita ada suatu aqueous solution of, saya tulis kat sini. Okay, kita ada aqueous solution of sodium hydroxide. Right. Okay guys, untuk larutan sodium hydroxide ni, saya nak tanya, what is the solute? Apakah solute in this solution? Kita nak kenal pasti the 3 S's tu. What is the solute? NaOH. Yes, correct. Betul. Betul So maksudnya solute adalah sodium hydroxide itself. Okay, dia adalah sebagai solute. Solvent apa solvent? Water. What's the solvent? Yeah, good. Solvent is water. And larutan kita apa? What is the solution? NaO solution. Jangan sebut NaO. Sodium hydroxide solution. Okay, sodium hydroxide solution. Okay, dah lalang tadi ada yang tersebut NaO ni kan. Okay guys, ingat you guys dah masuk matrik tau. So kalau boleh lah kan, jadi cuba daripada sekarang ni practice sebelum you masuk universiti nanti. Okay, jangan lagi sebut NaO kan. Sebab apa tahu? Kita sebaik-baiknya cuba kita belajar apa nama compound tu. Macam contohnya macam sodium hydroxide, you sebutlah sodium hydroxide. Okay, ataupun kalau H2O, jangan sebut H2O. H2O tu apa? Water. Sebutlah water molecule. Okay, macam H2SO4, sulfuric acid. Try to learn the names.
Jadi tak adalah every time okay, you nak sebut formula itu. You guys kena ingat tau, nanti bila you masuk organic chemistry semester depan, saya bagi contoh macam mana kalau compound tu ada sampai 30 carbon, ada sampai berpuluh-puluh hidrogen. Okay, macam mana takkan you nak sebut setiap nama dalam formula tu kan? Setiap elemen dalam formula tu kan? So that's why try to learn their names. Okay, tak apa, saya tahu benda ni dia makan masa lah. Cuma boleh praktis daripada sekarang. Jadi tak ada lagi nak kan? Apa lagi? Biasanya you all suka sebut. Okay, so cuba belajar nama lah. Tak apa, dia pelan-pelan lah. Pelan-pelan lama-lama you all akan familiar lah. So apa guys, kita tahu. Macam kita ambil contoh lah. Kalau nama kita kan, kita akan sebut nama tu kan. Contohnya, katalah nama orang tu, let's say kita ambil nama yang mudah lah. Kata nama dia Abu. Okay, Abu kan. Kita panggil dia apa? Abu. Abu, mari sini Abu. Kan? Abu kan. Kita panggil Abu lah. Adakah kita panggil, ABU, come here. ABU. ABU, tak ada kan. Kita tak sebut huruf dalam nama dia tu. Kita akan cuba sebut nama dia apa. Sama juga dengan compound ataupun dalam chemistry ni. Cuba gunakan peluang ni guys, belajar sebab sekarang saya tak ada masalah kalau you guys tak tahu nama compound tu apa, kita boleh google je, tak ada masalah. You just type the formula, molecular formula, nanti dia akan keluarlah apa nama compound tu. Cuma untuk cuba benda ni practice lah, practice from time to time. Cuba dapatkan ambil tahulah apa nama compound. Saya tahu sebab kadang-kadang kita nak cepat kan, kita just sebut macam tu je kan. Right, itulah sedikit lah. Right, so balik semula pada soalan. Tadi kita dah tahu apakah solute. Solute adalah bukan NaO, sodium hydroxide. Solvent H2O ke? Yalah H2O lah, ataupun water, solvent. Apakah kita punya solution? Sodium hydroxide solution. So itulah dia, solute, solvent and solution. Kita ada 3 tu, the 3 S's. Remember the 3 S's. Right. And then sekarang ni soalan minta apa? Soalan minta you guys calculate mole fraction. Okay guys, kita dah pergi pada the third cara untuk kita nak express concentration ni. Tadi kita dah tengok molality, kita dah tengok molarity dan molality. Yang ketiga adalah ini, apa yang disebut sebagai mole fraction. Sebelum kita pergi pada mole fraction, why not kita tengok apakah dia mole fraction. What is mole fraction? Guys, mole fraction ataupun kita guna simbol dia X. Kita guna X untuk nak represent mole fraction ini. Mole fraction guys is defined as the ratio. Ingat, mole fraction ni adalah suatu bentuk ratio. Ratio apa? Ratio of the number of moles of one component to the total number of moles of all components present. Mungkin definisi ni ada yang tak berapa nak jelas sangat. Saya beri contoh mudah lah macam ni. Katalah kita menggunakan sodium hydroxide tadi. Larutan sodium hydroxide tadi guys. Sodium hydroxide solution. Alright. Guys, saya nak tanya. Dalam sodium hydroxide solution ini guys, ada berapa components dalam dia? Ada berapa komponen yang terdapat di dalam sodium hydroxide solution ini? 3. 3? Tiga? Are you sure 3? Siapa yang jawab 3 tu, boleh tak saya tahu apakah ketiga-tiga komponen itu? Boleh tak someone yang jawab 3 tadi, tolong jelaskan kepada saya kenapa ada 3 komponen dalam kita punya sodium hydroxide solution? Mana? Siapa yang jawab 3 tadi? Sila respon kenapa you jawab 3 komponen. 1 lah. 1 pula dah. You guys ni main tembak je ke apa ni? Ada 2 lah. Ada 2 komponen. Jangan keliru dengan 3S tu. 3S tu itu untuk kita nak belajar concentration kan. Kita tahu kena kenal 3S tu. You all kena faham konteks soalan saya. Saya tanya ada berapa components. Dalam sodium hydroxide solution ada 2 saja komponen guys. Apa? Kita ada
sodium hydroxide and water. Itulah dia komponen dia. So, dalam larutan tu, larutan sodium hydroxide ada apa? Dalam tu ada sodium hydroxide, ada water. So there are two components. Okay, kita ambil contoh lah. Air Milo tadi. Katakanlah you buat air Milo kosong. Ada berapa komponen? 2. Kita ada air, serbuk Milo. 2. Kalau you tambahkan dengan susu pekat, ada 3 komponen. Air, Milo, susu pekat. You tambahkan pula gula lagi, ada 4 komponen. Air, Milo, susu pekat, gula. Ataupun you tambah apa lagi? You tambahkan, tambah apa lagi dalam Milo ni? Cukup dah tu. Kan? Itu masuk komponen. Komponen adalah komponen yang membentuk larutan itu ada berapa? Nah, jadi kalau untuk larutan sodium hydroxide, ada 2 je komponen guys. Kita ada sodium hydroxide, kita ada air, 2 saja. So saya tak faham mana datang 3 tu. Adakah you kira beaker tu sekali sebagai komponen? Okey, beaker tu tak kira larutan tu saja. Kita fokus pada larutan saja. Jadi kita ada sodium hydroxide, satu komponen, water sebagai solvent tu satu komponen. So total altogether dalam sodium hydroxide solution there are 2 components. Okay, 2 components. Okay, alang-alang kita cerita pasal components ni guys. Saya nak test you all Katakanlah kita ada a glass of water. Guys, a glass of water. Katakanlah kita ada glass of tap water lah, air pipe ni. Ada berapa komponen? Berapa komponen? 1. 2. 2 ke 1? 1. 1. Yes, 1 komponen saja, water. Tapi kalau let's say, kan, you guys tambahkan ice. Ice cube. Ditambahkan ice. Ada berapa komponen? Berapa komponen? Tadi? 1 lah. Sebab apa 1? Sebab ice itu is made up of apa? Water juga kan? Ice itu adalah water dalam bentuk solid. Solidified water. Itulah ice. So H2O juga. Betul tak? Water, liquid water pun H2O juga. Jadi komponen dia 1. Ini kalau ada yang keliru, bila tambah ice dia kata 2 komponen. Tak, komponen ni mesti daripada compound ataupun komponen yang berbeza. Sekarang ni, water dengan ice beza cuma fasa. Phases are different. Satu solid, satu liquid. Tetapi in terms of the component masih sama. Tapi katakanlah contoh dalam air ni, kita tambahkan apa? Katakanlah you tambah satu rock sugar, gula batu dalam ni. Okay, rock sugar. So ada berapa komponen kali ni? 2 lah. Satu sugar, satu adalah water. Walaupun ada ice ni, solid juga, tetapi ice is still water. So nampak tak beza antara komponen tu? Apa disebut sebagai components. So that's why, kalau kita back to this sodium hydroxide solution ni guys, so kita tahulah dalam sodium hydroxide solution ni, ada water, ada sodium hydroxide. So, apa kaitan dengan mole fraction? Mole fraction ni, macam ni. Sekarang kita tahu kan, since dalam sodium hydroxide, dia ada 2 components. Dia ada sodium hydroxide. Okay, kalau kita tengok kat sini, dia punya komponen ada 2. Okay, dia ada sodium hydroxide, dia ada water. So, maksud dia guys, daripada mole fraction, kita boleh tahu, dalam larutan kita ni, berapakah komposisi sodium hydroxide, berapakah komposisi water dalam bentuk mol. Itu masuk mole fraction, pecahan mol. Pecahan mol. Okey, kita boleh tahu. Okey, contohnya dalam sodium hydroxide solution ni, berapakah komposisi sodium hydroxide, berapakah komposisi air. Sebab apa? Sebab dalam sodium hydroxide solution ada 2 saja komponen. Tapi andai kata kalau ada 3, ada 4, ada 5 komponen, samalah, kita still boleh kira mole fraction of each component in the solution. Okay guys, so itu maksud mole fraction. Kita guna simbol dia X. So ini dia punya formula dia guys. Macam mana kita nak kira mole fraction. Ini saya gunakan contoh umum lah. Katakanlah let's say you guys nak kira mole fraction of A. So apa formula dia? XA ni, moles of A, bilangan mole A, kita akan bahagikan dengan total moles of all components. Katakan dalam solution tu, katakanlah let's say ada 5 components, ada A, B, C, D, E. A, B, C, D, E dalam satu larutan. Kita kira total mole tu A plus B plus C plus D plus E. So itu akan jadi total mole of setiap komponen dalam larutan tersebut. Ataupun kita sebut sebagai N total. Jadi bilangan mole A
bahagikan dengan total mole of all components, kita dapat kira dia punya pecahan mole dia. Berapakah fraction of A di dalam solution tersebut. Sebab itulah mole fraction ni you nampak apa? Sama juga, dia juga mewakili kepekatan. Di mana daripada mole fraction guys, kita boleh tahu dalam larutan itu berapakah komposisi A for example, dalam bentuk fraction atau dalam bentuk mole fraction. So, sebab itu mole fraction also, okay, kita katakan dia juga boleh digunakan to express concentration measurement guys. Okay, nah sedikit lagi tentang mole fraction ni sebelum kita selesaikan soalan tadi. Ingat guys, nilai mole fraction is always smaller than 1. Ingat dia punya nilai, contohnya macam tadi kan, mole fraction of sodium hydroxide, mole fraction of water, mesti less than 1. Sebab apa? Sebab all of this mole fraction ni, untuk the whole solution, kalau kita total up, dia punya nilai dia is equal to 1. Sebab pecahan kan, pecahan bila kita gabungkan all the fractions, kita akan dapat satu lah. Sebab satu tu merujuk kepada the whole solution. Ataupun the whole mixture tu. Dia punya total fraction dia is 1. Okay, contoh macam ni mole fraction of, katalah dalam compound tu, dalam larutan tu ada 3 components, A, B dengan C. Jadi XA, mole fraction of A, plus mole fraction of B, plus mole fraction of C, kita akan dapat kira. Kan, berapa? 1 lah. Sebab apa? Sebab dalam larutan tu cuma ada 3 komponen. Katakanlah ada 4, ada D pula dalam tu. Jadi mole fraction of A, B, C dengan D, kalau kita add up ke 4 mole fraction ni pun sama. Kita akan dapat equals to 1 guys. Okay, so itu mole fraction. Dan satu lagi guys, ingat, mole fraction has no unit. Dia hanya pecahan saja, dia tak ada unit. Okay, sebab apa? Sebab it is a ratio. Dia lah ratio, so that's why dia tak ada unit. Itu dia katakan mole fraction guys. Okay, balik semula pada soalan tadi. Alright, so question number 4, the density of 10.5 molar sodium hydroxide solution is 1.33 grams per milliliter at 20 degrees Celsius. Calculate the mole fraction of sodium hydroxide. Okay, sekarang ni apa yang diberi dalam soalan? Okay, in the question, ini yang given diberi density of sodium hydroxide solution 1.33 grams per milliliter. Ini ketumpatan density. And then you guys were given molality of the solution, sodium hydroxide solution, 10.5 mole per kilogram ataupun 10.5 molal. Okay, dan kita tahu macam mana nak kira molality. Molality equals to mole of solute. So sekarang solute kita apa? Solute kita adalah sodium hydroxide divide by kilograms of solvent. So solvent kita apa? Water. So in this case, mole of sodium hydroxide divide by kilograms of solvent, kita akan dapat 10.5 mole per kilogram. Ini lebih dalam soalan lah, dia punya molality dia. Okay, so right now guys, what we want to do is, we want to determine the mole fraction of sodium hydroxide. And just now, we have already discussed, to calculate this mole fraction of sodium hydroxide equals to apa? Moles of sodium hydroxide divide by total moles of all components in the solution. So since kita deal dengan sodium hydroxide solution, cuma ada 2 saja komponen, sodium hydroxide dengan air, just sodium hydroxide and water. So that's why dia punya total mole dia adalah mole of sodium hydroxide plus mole of water. Okay, cuma guys, the problem here is, kita tak tahu apa sekarang ni. Apa kita tak tahu? Kita tak tahu berapa mole sodium hydroxide yang kita ada dalam larutan. Kita juga tak tahu berapa mol air dalam larutan kita. So that's why guys, sebelum kita nak kira mole fraction ini, kita kena dapatkan ni dulu. Berapa mole, how many moles of sodium hydroxide in the solution and how many moles of water in the solution. Once kita dah tahu these two, barulah kita boleh kira mole fraction. Cuma the question here is, macam mana nak kira these 2 moles ni, moles of sodium hydroxide, moles of water. Okay, jadi in this case, kita kena guna apa? You guys kena guna the given information. Kita diberi density of solution, kita diberi molality of sodium hydroxide solution. So itu yang kita akan gunakan guys untuk nak kira this mole fraction of sodium hydroxide. So kita tengok what's next? Apa kita kena buat seterusnya?
Okay guys, sekarang ni dalam soalan dia tak bagikan mass of water. Sebab kalau you guys tengok dekat ni untuk kita nak kira molality ni guys. Okay, kalau you tengok balik pada formula nak calculate molality, mole of sodium hydroxide divide by kilograms of solvent. So solvent kita adalah water. So right now mass of water ataupun mass of solvent is not given. Kan? Not given. Tidak diberi. So bila tak diberi, apa kita akan buat guys? That's why kita kena assume satu nilai. Nah, kita kena assume satu nilai. So here apa kita buat nak memudahkan kita buat calculation. Okay, kita akan assume mass of solvent, in this case water, is 1 kg. So katakanlah sekarang ni berat air yang kita gunakan adalah 1 kg. Okay, ini optional lah. Maksudnya tak semestinya you kena assume 1 kg. You nak assume other values is up to you guys. Cuma saya dah mention sebelum ni kan, whenever kita nak buat assumption ini, kita kena assume satu nilai yang memudahkan kita buat pengiraan. Okay, dan ingat guys, assumption ni dalam satu-satu soalan can only be made once. Sekali je kita buat assumption, sekali saja. Lepas tu terus kita akan gunakan apa assumption kita buat. So tak bolehlah kejap-kejap assume, kejap-kejap assume, lepas tu dia assume lagi. Lepas tu assume benda ni pula. Guys, kalau macam tu, baik you assume terus final answer. Kan, assume the final answer is this. Lagi senang kan? So that's why tak boleh guys. Assumption can only be made sekali saja. Lepas tu kita guna kita punya assumption tu throughout jalan kerja kita tu. Okay, so in this case kita akan assume apa? Kita assume mass of water ataupun solvent adalah 1 kg. Okay, kenapa kita kena assume mass of water? Sebab kita ada maklumat molality. Kan molality, mole of sodium hydroxide bahagikan dengan kilograms of water. So kalau kita tahu kilograms of water itu berapa, kita bolehlah kira berapa mole sodium hydroxide daripada molality kan. Okay, itulah dia. Jadi sekarang ni daripada molality of solution kita tahu 10.5 mole per kilogram. So itu dia punya formula. And since kita dah tahu, bukan tahulah, kita dah assume tadi, mass air adalah 1 kg. So from here guys, berapa mole sodium hydroxide? Senang je kan? Kilogram dengan kilogram cancel. Ni guys, kilogram cancel. Nampak tak? So kita akan dapat mole of sodium hydroxide in the solution adalah 10.5 mole. Okay, kenapa 10.5 mole? Sebab mass of water 1 kg. Tapi kalau siapa yang tak nak assume 1 kg, dia punya mole lain lah. So, saya kata dia bergantung kepada whatever value yang kita buat, yang kita assume itu. Okay, sebab tu saya gunakan 1 kg supaya senang nak kira. Faham semua orang Okay, so sekarang kita tahu. Kalau berat air 1 kg, inilah dia bilangan mole 10.5 mole. Okay, dan satu lagi saya nak ingatkan kepada you all, sebenarnya tak kisah mass of yang kita nak assume tu. Sebab apa guys? Sebab tak kisah sama ada air itu 1 kg ke, air itu 100 gram ke, air itu katakanlah 0.1, bukan 0.1, kecil sangat. Katakanlah air itu 1000 kg ke, komposisi mole tetap sama. Kan, komposisi tetap sama. Sebab tu kita boleh assume whatever value. Cuma cari satu nilai yang mudah kita nak buat calculation. Alright, seterusnya, since kita dah tahu mole of sodium hydroxide in the solution. Okay guys, seterusnya. Kan, kita nak kira mole fraction kan? Nak kira mole fraction, kita kena tahu mole apa lagi? Kita kena tahu berapa mole air kan? Tadi kita dah tahu berapa mole sodium hydroxide. So sekarang kita tahu berapa pula mole air. So to solve for mole of water, kita akan gunakan molar mass of water guys. Molar mass of water. So sekarang kita tahu molar mass of water 18 grams per mole. Kan? 18 grams per mole. So daripada molar mass kita tahu 18 grams of water contain 1 mole of water. Kenapa? Sebab itu berat untuk 1 mole. Okay. Dan tadi guys, kita dah assume kan berapa berat air? 1 kilogram. Seperti saya kata, kita akan gunakan the assumption throughout the solution yang kita selesaikan tu. Okay, so kita dah assume tadi berat air adalah 1000 gram ataupun 1 kilogram tadi kan. So therefore, kalau kita ada 1000 grams of water, so berapa mole air guys? Gunakan conversion factor lah. Okay, jadi 1000 gram didarabkan dengan 1 mole of water divide by 18 gram. So gram dengan gram ni akan cancel guys.
gram dengan gram cancel. So kita akan dapat mole of water. So you guys solve for this, you akan dapat 55.56 mole of water. Okay guys, that is the mole of water in the solution. Okay, 55.56 mole. Ini pun samalah, ini untuk siapa yang assume mass of water 1 kg. Jadi siapa yang assume nilai lain, you guys akan dapat mole yang lain lah. Tetapi apa-apa pun ratio dia tetap sama, komposisi tetap sama. Okay, so once kita dah tahu, right, mole of sodium hydroxide, kita dah tahu moles of water, and then finally kita nak solve for mole fraction of sodium hydroxide. Guys, inilah dia, you masukkan dalam formula. Okay, 10.5 mole divide by 10.5 mole plus 55.56 mole. So ini akan jadi total mole, total mole ya. So you guys solve for this, you akan dapat 0.159. Okay, nampak tak apa berlaku kat sini? Nilai dia mesti less than 1. Mesti kurang daripada 1. So, maksudnya inilah dia, pecahan mole sodium hydroxide. So kalau sodium hydroxide 0.159, so you agak-agak berapa ataupun berapa sebenarnya mole fraction of water? Kalau nak kira boleh tak? Boleh lah. So you just tolak lah. Jadi 1 minus 0.159, guys, you akan dapat 0.841. So ini adalah mole fraction of water. Okay, sebenarnya guys, dia macam ni. Kan, kenapa mole fraction ini kita boleh gunakan nak mewakili kepekatan? Kan, contohnya kan, kenapa dia boleh gunakan sebagai mewakili kepekatan? Okay, dia macam ni. 0.159 ni guys, kalau kita convert dia kepada percentage, okay, kalau kita convert dia kepada peratus, kita kan buat apa? Kita kan darab dengan 100% kan? So kalau you guys darab dengan 100%, ini equals to berapa? Equals to 15.9%. Kan, ini maksud dia 15.9%. So air pula berapa peratus? 84.1% ataupun 84.1%. So apa yang you guys nampak dekat sini? Kuantiti solute sodium hydroxide hanyalah around 16% saja. Kan, 16%. The rest itu adalah water. Maksudnya air banyak. See, air itu banyak. Sodium hydroxide itu sikit. Kan, 16% je sodium hydroxide. So apa you guys boleh buat conclusion dekat sini? Kita ada suatu larutan yang kepekatan tidak tinggi. Sebab bilangan solute, kalau kita compare dengan solvent, solvent jauh lebih banyak daripada solute. Jauh lebih besar daripada solute. So kita ada suatu larutan yang diluted lah, larutan yang cair. Maksudnya kalau kita kira molarity pun, molarity dia tak tinggi guys. Molarity dia rendah. Berbanding dengan, for example, 0.8 sodium hydroxide, 0.2 water. Ini terang-terang kita nampak solute lagi banyak daripada solvent. Apa maksud? Maksudnya larutan itu adalah highly concentrated. Nampak? Highly concentrated. Pekat sebab solute banyak, solvent tu sikit. So that's why guys, sebab itulah mole fraction ini kita boleh gunakan untuk nak represent concentration of solution. Okay, kita boleh tahu dalam larutan tu setiap komponen tu, especially solute dan solvent, kita boleh tahu berapa kuantiti setiap satu tu, solute dan juga solvent in the solution. Okay guys, untuk soalan yang seterusnya, dia minta you kira percentage by mass kan? Okay guys, so ini saya akan sambung dalam the next tutorial nanti. Kita akan sambung dengan this question 4B2. Kita akan tengok pula macam mana kita nak calculate percentage by mass of sodium hydroxide. Di mana ini juga adalah satu lagi bentuk cara untuk kita nak kira kepekatan. Kita lagi dua sebenarnya, kita ada percentage by mass and percentage by volume. So this will be covered dalam the next tutorial guys. Okay, so itu saja daripada saya. Terima kasih semua sekali lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Have a nice day guys. Bye.